Nodeems 13 Joer hei näischt passéiert war, ass elo dëst Joer nees eng al Traditioun zum Liewen erweckt. D'Biergcourse zu Luerenzweiler, déi traditionell säit 1966 op Ouschterméinden hei zu Luerenzweiler gefuer ginn ass, War elo 13 Joer laang net an dëst Joer wäert déi nees stattfannen. Wou kënnt dat hier? Mä do ass e Veräin hei aus der Gemeng, de Racing Action Racing Action Luerenzweiler 04, kuerz RAL 04 genannt. Déi hu virun zwee Joer gefrot fir eng Ausstellung ze maache bei der Schoul mat Autoen, Course-Autoen, al Autoen, verschidden Zorte vun Autoen, en mémoire vun der Biergcourse vu Luerenzweiler. Ech mengen hiren Hannergedanke war awer deemools och schonns fir eng Relance vun der Biergcourse ze maachen. De Succès vun hirer éischter Editioun vun dem vun der Ausstellung huet se och doranner bestäerkt an déi zweet Ausstellung och nees, wou se dann scho wierklech d'Fiedem gezunn haten fir d'Relance vun der Biergcourse ze maachen. Si hunn och all Autorisatioune kritt, si hunn alles, eng gutt Aarbecht gemaach, eng gutt Organisatioun op d'Bee gestallt a lo ass et dann effektiv de Fall, Ouschterméinden ass nees Biergcourse zu Luerenzweiler, esou wéi dat fréier och ëmmer war. Dat gefält vläicht net jidderengem hei am Duerf, et si vill nei Leit bäikomm, déi hunn déi Traditioun net kannt. Déi wëssen dat net, datt wat d'Biergcourse ass, an déi wäerten och vläicht net esou ganz frou driwwer sinn. Mee et muss een awer soen, datt d'Biergcourse éischtens eng Manifestatioun ass, déi den Numm Luerenzweiler wäit iwwer d'Grenze rausdreet, gëtt mécht Luerenzweiler bekannt. An, wat ganz wichteg ass, den Organisateur huet deemools an och haut ëmmer drop gehal, fir zesummenzeschaffe mat eise lokale Veräiner. Et sinn 10 lokal Veräiner, déi hei op der Biergcourse wäerte Vertruede sinn, déi Stänn maachen, Gedrénks an Iessen fir eis vill Spectateuren, wou ech hoffen, datt der zu ganz vill heihinner kommt op Luerenzweiler, wäerte gutt bekäschtegen an brauch keen dann hongreg an duuschtereg heem ze goen. Dat ass natierlech net nëmmen eng gutt Hëllef fir d'Organisatioun, mee et ass awer och ganz lukrativ fir d'Veräiner selwer. Dat heescht, dat ass ëmmer ee ganz wichtegen, eng ganz wichteg Manifestatioun fir d'Veräiner gewiescht. An ech hoffen, datt dat och dëst Joer esou ass, wou si hir Keess ganz gutt kënnen domat opfëllen a ganz gutt kënnen Geschäfter hei mat der Course maachen. Dohier kënne mir als Gemeng, vue datt jo all Ministeren, Genehmegunge ginn hunn, kënne mir eis als Gemeng do net dergéint stellen an dat huet jo dann och e favorabele kleng Konnotatioun, wann esou eng Course hei zu Luerenzweiler gefuer gëtt, wou mer kënnen alleguerten dervu profitéieren. An ech wënschen alle Spectacleuren, déi heihinner kommen, eng flott Course, eng spannend Course. Wäerte ganz bestëmmt vill interessant Piloten dobäi sinn, mat flotten interessanten Autoen. Ech weess net, ob do och nees en Drifting gefuer gëtt. Dat war fréier de Fall. Däerf een dat nach haut? Ech weess et net. Op jidde Fall gëtt bestëmmt spannend Ouschterméinden. Alo alles op Luerenzweiler op d'Biergcourse. Majo, ech stinn hei um Depart. Hei gëtt de wäisse Stréch gezunn, fir den Depart ze huelen, fir d'Konkurrenten, déi Biergcourse Luerenzweiler matfueren. Freeën ons drop, hoffentlech ganz vill Zuschauer heihinner ze kréien. Hoffentlech hu mer Wieder, grad esou wéi haut, bloen Himmel, méi schéi kann et bal net sinn. D'Biergcourse Luerenzweiler. Der kënnt Iech virstellen, datt ech houfreg sinn als fréieren Organisateur, datt déi Biergcourse elo erëm no 13 Joer endlech an d'Liewe kéint. Mir befannen eis hei op der Plaz, wou den Helikopter ka landen, wann eppes wier. An ech wëll awer vun dëser Geleeënheet profitéieren, fir den der Ecurie Lëtzebuerg an och dem Raoul 04 Merci ze soen, fir all déi Efforten, déi se gemeet hunn, fir datt mer dat hei erëm kënnen erliewen. Dofir géif ech jiddwereen invitéieren, mat den ëffentlechen Transporter op Luerenzweiler ze kommen. Et sinn Navetten organiséiert. Kommt esou vill wéi der sidd. Et si ganz spannend Autoen dobäi. Vive d'Biergcourse Luerenzweiler! Schéine gudde Moien, léif Spectateuren. Esou wéi der hei gesitt, si mer an der spektakulärster Kéier, déi d'Biergcourse Lorentzweiler ze bidden huet, déi sougenannte Ponts-et-Chaussées-Kéier. Wéi der gesitt, ass hei ganz vill geschitt. Mir hunn alles op de Maximum preparéiert, fir datt d'Leit kënne gutt op d'Streck erof gesinn. D'Plaze sinn amenagéiert ginn, wou d'Friesstänn sinn an d'Gedrénkstänn sinn, dat heescht, datt keen Honger an Duuscht leide muss wärend der ganzer Course. Mir hunn hei hannendrun dann och de Parc fermé, wou herno d'Autoen alleguerten wäerten histoe kommen, fir déi Endkontroll, wann d'Course dann eng Kéier eriwwer ass. Wéi gesot, mir hoffen op gutt Wieder, mir hoffen op ganz vill Spectateuren an op eng ganz schéi Course. No 13 Joer gëtt erëm Zäit. Ech si frou, datt ech ka vun der Geleegenheet profitéiere fir de Membere vun der RAL 04, awer och de Membere vun der Ecu Luxembourg Merci ze soen fir déi vill Aarbecht, déi se geleescht hunn am Virfeld vun der Organisatioun vun der Biergcourse Lorentzweiler 2025. Net ze vergiessen awer och de Ministèren, der Gemeng an allen aneren Autorisatiounen, déi mer gebraucht hunn, déi mer kritt hunn ouni gréisser Schwierigkeeten, wéint där viller Viraarbecht, déi mer eebe gemaach hunn. An déi Pläng, déi mer erageschéckt hunn. A virun allem eng Persoun wëll ech nimmen, dat ass de Ralph Neser, deen huet onwahrscheinlech vill geschafft. Villmools Merci.